Fue una de mis mayores fortalezas. También aprendí a decir que no, a rechazar trabajos que no valían el desgaste. A poner límites, incluso cuando el dinero hacía falta. No fue valentía. Fue cansancio de volver a traicionarme. Un día, mientras revisaba mis cuentas, me di cuenta de algo pequeño, pero importante. Ese mes no estaba en rojo. No celebré. Solo respiré. El crecimiento real no hace ruido. No anuncia su llegada. Simplemente se queda. Y yo estaba empezando a quedarme de pie. Capítulo 8. El regreso inesperado. La llamada llegó un martes por la tarde, cuando ya no esperaba nada. Un número desconocido. Dudé en contestar. Casi nunca lo hacía. Pero algo, intuición, cansancio o simple curiosidad, me hizo deslizar el dedo. ¿Habló con usted?, preguntó una voz firme, profesional. Asentí, aunque nadie podía verme. Le llamamos de una empresa interesada en su perfil.